Welcome to Youth Evening Worship Program. Haimna worship hang wang dai lamui de lei. Anui kangpeu. Anui kangki. Samluki ge gu chang lu lamui de lei. Youth me. Thana. Anui kangpeu rei kang. Pa ze welcome te kua lamui de lei, tokeu de lei. Pesui i ze, pesui ntha da ze. Anui du welcome te bei ze, tokeu sang men du lei, pesu lei ze. Pa ze Mister te lei, mate mak ka Sri te du de lei. Haimna tokeu sang de lei. Si pele sui tri be tokeu sang da. Sui sang da. Anui du ane, kedeirei ge lung zeu ze tew ze, pechu tuâ bam ra ndang bai lei. Kane anui apau tuâ ai si mak, pa telung ge hangge tew ai si mak, zai mak kane, pa ngeu tew ai si mak, leader ngeu tew ai si mak, puipeu ngeu tew ai si mak ze anui lungbe pui ze lamui lei. Chipau sawai lu ze namai gene, leaderme gu zai, leaderme ngeu tewbe ze, puipeu ngeu tewbe ze, hera ngeu tew de lei be nung lei, si kam de lei. Kane leus tu, i ne dam mai si nei ze, dam mai dai de lei. Anui kau, anui lui i la rai, zai anui pumsak i la rai, anui pibo tut pe le ga rai, mikcheng ngok siap le ga rai, hera nggia sang le i lei ze. Tingkum ate hang la lei ne, nra chak merei lei. Tewmi chi ma. Nra leu du, zei temuibe du ga, zei ne pei ra tew lei, ning zi lei, hem nang lei. Nra chak merei lei, hera nggia sang lei, hera nggia de, kau sak ra, tew ra, lung ra, zai puipeu ring sam ra, sui sam ra, ra tâtew sam ra, puipeu benai kelum ten sam ra, worship bam sa ra ze, hera nggia lei be, hera nang chu du kelang ai mena lei be, ning ai chi ra, rang ai de lei. Zai anui ringting ge, anui sui ning tew ze, bam, lung ra ndam gai mak lei, anui lungsui, kedau gu kaituan di ze, kedei perei sie gene lung tat tibe le, anui le pui ze lamui da, kau, anui le ngau kau la da, a kang ram lei ze, e pui la lei. Raki tat keleibe du ku pelak. Zai, nang puipeu rangbi du, rangbe pung lo nang lia, i a kang du he chang ai kau la lei. Ne du zau sak ze, pang sia dai di, sak pa sangam la, sak nei. Em ramme, sak ne kedun dai di. Em ramme pui la de kau nang lia chi leu lei. E tew sak ramme. Hera hang ne chiana, madau du ma puipeu sang chi mam ze. Hera hang ne chiana madau de lei be nang lei le. Chi ra de lei. Zai, Kane chuna kedeirei ge, mi ne kaning ze tew ze bambe, mi tew ze tew ze lungkam de lei, ze, anui lei ze ngau kam, chi kam da. Hera kaningbe tew ta da, kedei perei, puipeu kaningbe tew ta da, leader kaningbe tew ta da. Mi kaning ne mi tew ze tew ze lung bambe ka ngau kam lei nui. Kau lau di na kau puipeu ne, ai heu ke lei bi du seu ta di e, kangme, chila bamme, party bamme, heu tat tibe. Worship bam lei bi du, nai ki tumui ne worship bam lei bi bra. Chila kam kia ma samdam he ka bamme, heu tat ti bramme, i ngau lei, a ki lungsangbe heu lei. Anui a bume telung a lung a i mak ze, mi deu zi lung a mak ze. Hera hangge kapling ze. Mi lungsing gene. Zai leaderme kansibe, puipeu kansibe, paupai kansibe, sikinan si ze, lungbe tew ke lei ze. Rang si de. Keduibe, zai keduibe bakang ge bam kam de lei anui. Anui rapeu du, anui rapeu, anui du ane. Pe na hangge ndam gai kau lei. Kane, mipum ze, mi deu zi tew lung gai dibe ziegene anui hingnam lei ze ngau lakbe pui de lei kedei perei ge. Anui hera hangge peipat pa du zai. Kau anui kau church ke lei ze, tâ tew social work tew bam lei ze. Anui pum i kelo, anui sak i kelo, anui deu i kelo. Tew ze bam ben zei de lei, kane, tew mak kai de na kau, tew bam lei ramme kui du ku wang lak, tew du, kui du guang lak hem ramme. Hera na kansi mak ke, anui aine hingnam le ngau lak ka, puipeu rang le pung mak, zai church leader rang pung mak, hera ne kansibe tew mak ze, chi ane anui hingnam ngau lak ke lei, be rang da. Helui mpua na i lang, hera kiangna gu herappa, kilung gu herappa, keluam gu herappa, hera ram gabe du herappa de lei. Anui na, heraki lei ze, hangleume gu, leume hangre, alang leu bau, zing ai blo. Heraki pro guang zing ta lei. Zai, preaching kelo guang bi lei. Rang heleume guang lei, ane, noramme guang ki. Zai mi noramme lungchu. E lei. Anui lei chi lei. Ai, men sai team lei a, spau mang no mi, puinung mang ke mi. Ena, mi no lei heraki guang nei mak ka, guang cham lei, guang cham lei. Ai, pu zi ne nang telung, anui lui mpua lo. Anui lui tei mi ga ze, zai, anui telung tei mi si ze. Helui mpua bam kelo, ring kelo. Kanchibe tâ lei te kei ne, kanchibe tâ tew ze bambe. Helui mpua gu color lei ze, color, anui color ngau pat ra tew de lei. Nangnui heube ngiak tei, i ne heu mak sang. Pu zi ne, nangnui color ngau pat, a pau peirei ne ngau si ge ze, ngau pat si ze. Tâ tew ra de lei. Helui mpua na, pela lei kebam, pela lei ne ge, herappa lei be. Nangnui ning ai si ze, tâ tew ai si ra de lei, ze helui mpua gu ringting ze. Pege gau gu mak lei, hung du hung gu da, sia du seu, i du hung, heu gu lei ai, helui mpua ringting ana. I ne i nzeu tu, ne sia seu kelo, loke zang heu lia, ne keu rit ta ngua, zi ne mi telung tei ai si ze, mi ring kelo, mi lui i kelo, pum sai kelo, bam ai si ke lei, lung ai si ke lei, tei ai si ke lei ze. Ai helui mpua lam rang da. Anui helui mpua ringting kau. Anui kau, anui kak kelung ge. Gingchi ze lei chi ze hera tang ge, pu gu a gum lei, color ngau thok, be hera tâ tew ngau lei, be chi pe rang ge anui tew ke lei, hera ne, zian chi lang be de lei, ze. Lam ya na rang de.